引导的东西是可以修饰什么？修饰动词的。In surprise, in dismay， 对吧？都可以。啊，来动机，这个 impetuous 记下来 ，impulse 记下来。是不是有一个健身器品牌叫英派斯啊？叫 impulse， 好像就是这个品牌。来，然后这个 urge 记下来 ，urge 还有动词敦促，把旁边标一下 ，urge 要记一下，敦促。咱们发言人经常说什么中方敦促什么谁方什么就这一问题尽快道歉，对吧？他其实那个敦促就是 urge。I urge you to say sorry or to apologize for this， 对吧 ？urge 敦促催促。incentive 给记下来，动机，作案动机啊，什么的动力，动机都可以用 incentive。然后 motivation 记下来，你们应该知道 motivate， 旁边标 motivate 是什么？动词的推动，啊，鼓励推动 motivate。什么？对，有motivate。objective 记下来，有客观的，对吧？还有名词的目标。咱们之前好像都讲过这些东西，就都之前我知道这些都会考，所以都提前拓展过。下面恶意，把 sinister 记下来 ，grim 先不管，把 sinister 记下来，把 cruel 记下来 ，cruel 后面那个 ferocious 记下来，这个 ferocious 可以表示一种很残忍的动物，残暴的动物也可以用 ferocious。把 ruthless 记下来，所以 cruel、ferocious、ruthless 都记下来。然后刚才那个 sinister、wicked 也要记下来，邪恶的 wicked 和 evil 都要记下来。然后 malevolent 记下来，这个其实负面词大家要记得不少 ，malevolent 要记下来。然后 malicious、spiteful 记着好像在最开始的时候咱们就学过，当时也是一串记的 ，malevolent、malicious、spiteful 啊，烦躁。bothersome， some 结尾都是形容词，比如 handsome，troublesome 麻烦多的 bothersome。然后翻页 tedious 冗长的 uproar 喧嚣，记喧嚣就行，扰乱也不用管。intrude 记下来很重要，就是入侵或侵扰。distract 动词分析 ，distraction 是什么？干扰因素 ，distraction 干扰因素 ，distraction。把那个 harass 记下来，叫侵扰、骚扰。我要给你们拓展一个词，就有时候它在阅读中会出现这个词，叫性骚扰，就是用这个骚扰 ，OK， 它叫 sexual harassment。你们知道 sexual S-E-X-U-A-L， 然后 harass，H-A-R-A-S-S-M-E-N-T， 用的就是这个 harassment 骚扰 ，sexual harassment。好，下面 vex。好，它的小括号里面那个 annoy 和 irritate 都记下来。来，胡锡进同学做一个变形，恼人的，你把那个 annoy 和 irritate 都变成形容词。啊，不，形容词 ，ment 是名词，这是副词 annoying。那个呢 irritate 怎么变 ？irritating。annoying、irritating 都表示令人真令人烦、令人上火、令人生气，对吧？啊，所以好像有时候动词它变 ing 以后，它就变成什么了？形容词，叫令人怎么样的。来，愤怒 ，indignant 记下来。这个 indignant 呢，往往表示那种义愤 ，indignant。furious 记下来，狂怒。passionate
咱不要记易怒，记热情的，对吧？你对什么充满热情？把那个 outrage 记下来，把 provoke 记下来，尤其要记它的那个煽动、刺激、煽动，把那个 provoke 下面拓展一个字 trigger T R I G G E R T R I G G E-R trigger 触发，还有名词的手枪那个扳机，枪的那个扳机。You triggered the war， 你触发了战争 ，trigger 触发，感觉 faint， 这个是这个昏晕的 faint， 还有动词的晕倒。还是动词的晕，也是 faint。He fainted， 他晕倒了。把这个 downhearted 记下来 ，downhearted， 无精打采的。Intuition 记下来，直觉，然后在旁边补充它的形容词叫 intuitive，intuitive，starve 记下来，挨饿。I'm starving 有时候表示我饿死了，饿坏了，那动词的挨饿。exhaust 记下来，使用光或使疲倦。高兴 ，hilarious 又出现了，咱不管了。把那个213页直接到213页，那个 ecstasy 记下来。这个就是很大，就像 agony 是极大的痛苦，临死前的痛苦一样。这个 ecstasy 它表示的什么呢？表示的是狂喜，对，狂喜，非常非常大的喜，也是一个很极端的词。好，翻页，好奇 ，curious 这不用说了吧，大家都知道 curiosity 好奇心，这个都必须要知道的单词了，就不用换了。inquisitive 画下来。这个 inquisitive 咱们之前讲过，它来自于 inquire， 郝文博 inquire 什么意思 ？inquire， 询问打听，所以这个 inquisitive 它其实形容什么？叫好打听的，就是心事多的。它不是一般的好奇，就是那种心事很多，爱打听的，包打听，inquisitive。好，焦急 concerned。I'm concerned， with your health， 我焦急于你的健康 ，concerned。intense 记下来。tense 记下来。abashed 不管，沮丧。把 dismal 记下来。dismal 有沮丧的，还有我们说阴暗也是它。depressed 很重要 ，depressed 有时候可以用来形容人的非常非常沮丧，很压抑，所以 depressed 叫什么？叫使沮丧，还有什么使压抑？造个句子，寒假中这么多的作业，让他非常的沮丧。寒假中大的这么说，寒假中很大的工作量，让他很沮丧。这也是。Too much homework。我工作量就考一个单词。Too much work。load。load makes him depressed。或者直接用 depresses him， 对吧？他直接就是动词，直接就可以使沮丧，直接加人
You depress someone 你使人沮丧。继续往下，恐惧 formidable 很重要。frightening， 然后第三个是 terror， 名词的恐惧 ，terrify 很重要，写一下 panic 很重要，恐慌 horror，intimidate 也很重要，恐吓，真是在恐吓威胁别人 ，intimidate。这个 man 先不管了，狂热 insane， 精神错乱的 that's insane。比如说两人吵架 ，that's insane， 你这不合你疯了 ，insane 不合理智的疯了 insane。好 ，radical 激进的。满意 ，relieved。记一下 relief， 同学们 ，relief 叫舒缓，动词。所以 relieved 的，它比较放心了，你看被舒缓了的啊，宽慰了的 ，I'm relieved， 啊，在知道他考试过关了之后，他放松下来了 ，He's relieved after knowing he passed the exam， 对吧？好，继续往下 ，satisfactory。很重要的单词 satisfactory， 然后 appealing 很重要。